tref ddychmygol mewn stori ddychmygol. Dyna welwch chi hyn. Does dim rhaid i chi greu. Gadewch eich llygyd gwybron Gymru at y dorf o bobl ifanc swllid yn fan acw. Weda Simon! Peth fel hyn yn digwydd go iawn. Cofiwch chi, does dim rhaid i chi greu. A be fedri di efo hi'n llun tro? Mae'n bita pethau mwy na chdi, brecwast trwy'r ddew. Sut ti'n gwybod? Dwi wedi bod na do a si, fwy nag unwaith. O, do ma siŵr, felly mae'n beth ar eich trwy'r. So mae'n rhaid bod chi'n deulu mor hyll. Hei, Bagdad! Seimlo fan hyn pan ti'n dod i'r sgert? Ti'n geg? Sefwch fyny. Dewch yn cael. Simon! Oni a fi! Sysnig peth fel hyn, wrth gwrs. Diolch greu, efo chi angyfyrddin gweddill. Ond am rwan, gadewch eich dychymyg gwydron Gymru. Ac efallai bydd peth o hyn y blwch chi, eich atgoffa chi o'n fath, neu rhywun, neu hwla. Hwla wyl. Amser i gen y bach bod ni dylai ac yn rwan. Faint sy'n ni rwan ac ein 15, 15 allan. Cofiwch di cael enni fel sa'n ddoe. Cofiwch dy fam yn dylusgod i'r gwmpas y lle mae fi. Yn benderfynol, fi o curioed. Neb yn cofio dy da, chwaith hogan bach. Blwyddyn yn ddwy arall, a hwyr eich fyddi allan o fama dwi'n ei busnes ni. Ta adra fynedig, yn disgwyl i'r busnes ddod ata ti. Sbiwch, mae gen i hogan bach, dim parfet. Dydy angen hwn yn y profesiwn yma sy'n mlwyddo, da? Dwi'n meddwl os yw'r cwsmer cael talu. Neu os mae'n gofyn amdano fo, da? Gynnwch chi lai, sôn ti sbagio i henwau machan. Ydy hwnnw. Eisiau deg i grodi. Sgynna'n 5 ceiniol, y sôn am 10. Ac i ddim fod allan felly. Pam? Fel y chi gael eich neud am gadod yn cyfedu gweithio. Mae'n mynd adre. Dyna fel mae fi wedi dweud. Ond mae'n wir, fel nhw, so mae'n rhaid i mi fod yna. Wir.
dim eto. Faint oed oed? Ydy hyn, 20 cwestiwn. Ia. Faint oed o? Gwych di. A yw un ag athach chdi adra neithiwr. Ia, pam. Ond Ond fydd o fod mam hi. pa faint perlu hynny tybad? Faint o'r hir bydd i fod o'n rhywbeth mwy na mam. Arall mlaen, de. Gorfod eitha siŵr. Ond fe. Swyddi sy'n ymddangos yn un llaw yn ddiwedd yn gallu bod yn yr rhai mwyaf angenrheidiol ar y llaw arall. Pobl sy'n just rhydd o'r eifod yn gwneud. Sna byd na gwrs. Mi os ti o'r swydd yn mynd salon chen, Lle? o'r siop trin gwalliad grand na dre. A chans gen i o'r job nhw lle felly. Sgyn i'n trin i ddechrau. Cwbl waith yn neud i stwbl lloria a gwlch gwalliad. Boring. Hew, dim yn ddysu fi a sydyn ydyn ni. Faint ma'n dalu? George, mae'n swydd i ddechrau cychwyn ar ni. Sy'n well na fi'n swydd o gwbl, ac yn well o'r hanner ar hyn oedd y fan yn dawd iawn. Dos yma. Dweud wrth y fam bod y gentleman neu i feddwl yma. Llenwau gwydyr i'r ymwneud yn cofio dyn yn y bore. Ond yna'r fyddin yn og yna. Yn cael dylyg yna. Mae rhoider o fath therapi Mrs Evans ar hyn o bryd. Fi ddim yn hir. Wel, mae yna pwyntiau di am hanner awr wedi 10. Gobeithio na fi ddim yn hir. Dwi'n mwyn chi goffi sa ydych chi'n aros. Instansio? Ia. O, na, chyma felly. O, da chi'n licio i treisiol chi yw chi. Tra mae'n chos yma gyd ar y drair ta. Ddim diolch, Sian. Does wybod pa erchyllta ddigwyddi dros y dechrau i chwarae efo fo? Wel, ai.
chi am funud, Mrs Lloyd. Be ydych chi'n feddwl ydych chi'n neud? Mae gen i Mrs Lloyd yma. Mrs Lloyd, dallwch! Mae'n un o'n mwsmeriau gorau. Mae'n dod yma bob wythnos i gael trin gwall. A mae'n gwri newydd gael ei wneud yn rhywbeth pwysig iawn yn y lleol. Pan mae'n dod yma, mae'n disgwyl cael trin i gwall a sgwrs am hyn llall ag arall. A'n mymryn o'n gwrteisi, a tydi hi ddim yn disgwyl cael paced o gel yn syth i'n hyn yn chlis fi. Fyddai efo chi rwan, Mrs Lloyd, ac ewch droi music di chwaith ar lawr hefyd. Neu well beth i ddiffo o, yn styrbio Mrs Lloyd. Ond dim ond amdani cofio pwy fi bos, a Sharon bratha dithal yn dalodd yn galad. Sori am hynna, Mrs Lloyd. Rwan ta, be da ni am gael neud heddiw? Y wig sy'n gyd heddiw, plis, Jenny. Mae yna gyfarfod bwysig ac oherwydd gyda'r diau coniad i drafod y weinidog. Ac mae'r chwioedd yn mynd i drafod yr organ! Dowch drwad ta, gewch chi weld stafell newydd yn aromatherapi. Stafell newydd? Mae busnes ar ei fyny te, Jenny. Ydy, Mrs Lloyd? Na gweld hynny. Dangos be mae chydig o fenter addrychymig yn gallu wneud. Ydy, mae o tydi? O, ia, Gerard, cofiwch bod e'n casgliad go bwysig yn seon ar y Sul hefyd. O ia, at be felly? Wel, at yr organ siwr iawn, be arall? Organ, pwy sgyn i dan sylw rwan, ty bas? Wel. Hawdd i dw, Magdalen. A be fydrwn ni'n neud i chdi, ty bas? Jenny na. Pwy? Jenny, eich bos chi. O! Miss Pierce, ti'n feddwl? Ie, i. Ddim pawb sy'n cael ei galw'n Jenny, sti Magdalen. Rhaid ti'n bod yn yr byd, mae wythnos di. Di mam. Pam? Eisiau siarad efo fi. Ynglyn â be? John. Dim? Meddwl bod ni wedi clywed chdi deud bod yn chwilio am job o'i fannu. Mae'n eisi. Yn fama. Ie. Dos i'n o Jenny Olive, ydym aros i oedd i gwyneb chi pan glywed i hyn. Sgen ti testimonials? Sgen ti qualifications? Wel, ti'n mynd o'ma rwan allu ta cyw. Neu di licio Jenny pan mae di gwylltio? Mae'n bwriad i gweithio. O, mi neu. Bore da. Hawdi. Dw. Tracy. Oh my giddy hands! Susan, sbio beth sy'n awgerad i fewn. Be? Flippin' heck, Betty! Hasio dy steps di ma, i fi gael gwell fyw. So rhywbeth bod? Na beth lot o wedi gwylwch. Angen i newid. Ydy nhw? Daeth chi badau Betty. Mae i femryn yn fuddugolwg. Ond mae'n gadael i berffaith te. Be nhw greadigaidd mae'r slwps bach beth. O, helo. Bore da. Olive, ydych chi ddim yn dweud bod na ŵr bod y heddig yma? Doedd na, Miss Pierce. Ond mae o yma rhywun. Reit, hynna. Fedra i helpu chi? Mae rhywbeth yn medrwch chi. Diolch chi. Croeso. Mae gennych chi staff o'n hynny gael nhw'n ysbys. Falchych bod chi'n meddwl hynny. A pwynt i newid ffordd yna? Wel, tydyn ni ddim wedi apwyntio neb O, eto. fi newch. Siwr o bod. Sy'n ddim arall yn ddiffyn amdani, felly pa oedd di? Wel, tydw i ddim yn gwybod eto. Mi ddestau eich ymwyster fi. Os dyna sy'n gwneud chi'n ysbys. Ond falle bod gan ni'n ddigon Mae o... gan chi trofiad caraeth yn y gwaith. O. Gwybod hynny? Ie. Cefn caraeth yn ddafod pobl. Pa beth probably gwch chi'n hynna? Wel, ia, debyg. Felly, fi wedi dechrau pryd? O, wel, trwyddyn ni ddim wedi meddwl. Un pwrpas Lloyd yn ysbys? Na, falle bod chi'n iawn. Fedri i ddechrau fore? Adron ni. A, na'r ffordd. Rwan ta, na torri gwall. Cei da i gyrru fo chdi. Be sa'ch chi'n licio leid o highlights? Sgwrsiwch fi am hynny. Be sy'n dechrau fel dwi'm yn gwybod ac yn gorffan efo
i wneud yma. A sa i'n ar i chi i gorffen hwn? Ron, gorffen. Sgynnon ni'n lle, tan dri fanna i ofn. A na, gwelwch e'n Gita. Ia, gwelwch chi am dri. Diolch. Hwyl! Dania! Beth sy'n Tracy? Hyn i pran off heddiw. Dyna ti beth yw'n dweud ti'n pyn ac arna? Mae o gorgeous. Beth di enw fo? Mae rhaid i fod wedi enw fo. Enw, ches i mwy enw o beth i fod i roi lawr yn y llyfr. Just row. Gorgeous. Mrs Lloyd, o'n i di anghofio amdano chi fanna. Do, dim bo fi di anghofio amdano chi. Wedi anghofio am sachwr. O, dyma fo. Pwy oedd yr hogyn ifanc nawr efo chi rwan? Dwi'n yn gwybod Mrs Lloyd, gerioed i bod i mewn o'r blaen. Ond oedd yn hogyn smart, dydwch. Da chi'n gweld gymaint o'r llafna ifanc yma a golwg y di arnyn nhw. Ond roedd yna rhyw bach yn heol hwn. Lloyd, mi roedd yna. Dwedwch pwy gallu y rhai sy'n gwybod beth i beth. Dwedwch pwy sy'n newid y mewn i o'r dim codi
ddechrau. A gai ar y cychwyn, diolch unwaith yn agor i Mrs Lloyd ac aiwch leorydd yma'n seon am y baned ar y ferchog na. Cychwyn teilwng i unrhyw gweithgo, wedwn ni. Diolch i chi, Mr Williams. Rwan ta, di pawb yn bresennol dyn nhw? Tydi Mr Davies yn ddim yn eto? Iawn, da ni gyd yn gwybod o'r bywyd nhw, hanner awr tol i bywyd pawb arall. Ac os o'r os yn ei o'r parchedu, as ni yma hyd ddydd y fawr. Rwan, beth sy'n gyntaf yn agenda dyn nhw? O ia, mae'r gais wedi'n cyrraedd ni gan rhyw gentleman sy'n eisiau dod aelod o'n seon. Awn ni bleidlais? Be? Trafodau? Ydyn ni'n flaf yn ei rhywbeth fel ydyn nhw? Mae'n debyg i fod ein arferiad ni'n cael trafodaeth cyn derbyn neb yn gyflawn aelod yn styfiad. Maddeuwch i ni, mae'n hwy'n mynd mae'n rhaid. Pryd os di hwy'n eisiau dod yn aelod yma ddwytha? 1978. Mae gennych chi go da, Dr Jones. Mi ddylwn ni gofio, Mr Williams. Ydy, oeich o. Dwi'n meddwl y ddylswn ni symud ymlaen at y llythyr cais, os ydych chi'n cytuno, Mr Williams. Llythyr cais? O ia, fel o'n i'n sôn, da ni wedi derbyn cais gan rhyw gentleman o'r enw Hedd sy'n eisiau dod yn aelod yma. Dim ond hyn. Pam, sgyn yma rhaid eisiau dod hefyd? Naci, a dim ond hyn yw enw o. Pardon? Os gyda fo snam, Mr Williams. O, mi dwi efo chi rwan. Nag oes, peth o'r hefyd de. Efallai fod hyn yn yw. Na, fo. Sgynno meddwl cyntaf felly. Ylw, yda ni'n hoffi blew yma. Dim ots, mae Santa Claus di enw fo. Cyn bechyd o bryn hoffi be mae gwneud y gafod yn awr ni'n dweud amdano fo. Be mae o'n i ddweud? Dim. Ond mae'n rhaid bod yn dweud rhywbeth. Pasiwch i mi. Enw'r gweinidog Dilwyn. Does ddim yn gwneud yma. Does ddim yn capel yn oed yn oed. Os y braf i fod o wedi bod yn aelod o unrhyw eglwys o'r blaen? Nac oes. Oes na braf i fod o wedi ddefnyddio ta? Nac oes. Da ni'n gabyd fy dyddwydol. Y cwpan di hwn, hyd y gwela i, ydy llythyr cais gan rhywun enw Hedd. Eisiau dod yn aelod mewn capel ar y tro cyntaf. Ia. Rwan ta, ydy am wrthod hwn rwan fan hyn, nes ys ni'n trafod i'r ffordd yn gyntaf. A phob parch Mr Williams, trio cymryd aelodau, ydyn ni'n trio wneud, a ddim gwrthod pobl. Ond Mr Lloyd bach, tydyn ni ddim yn gweld pedigree hwn, ac e bod 100,000 o peli wedi wrthod o. Gweinidog sydd, ti'n meddwl? O, fydd o'n byth yn cnocio fel rheo. Ewch chi weld Christine ac Arni. O, sori. Sori. Dwi'n cael wedi dod Dwi'n cynnig am ni bleidlais o'r cais yma. Dwi'n ilio. Iawn ta, pawb sy'n agor y cais yma, gan rhywun sydd oedd bosib wedi tynnu capel yn ei fywyd, godi ei law. Gyfeillio, gai gyflwyno hen i chi. Oes lot o fi hyn. Diolch chi. Chi anfonodd y pethau'r cais yma? Ie. A dechrau siŵr dod yn aelod o'n seon? Ond meddwl welwch chi'n edrych ni'n neges y llythyr? Wel, mae sefyllfa chydig bach yn anodd rwan, tydi? Pam di? Wel, fydden nhw ddim drafodaeth derbyn chi, ac yn bersonol, na ma drwg. Mae'r cyfiedig fel awr yn ei llys barn ei hun, tydi ddim? Tydyn ni ddim yn cyhyddo chi o ddim fi bach o bach. Dim ond rhyw bwyllgo trafod ydi bod. Formalities ydych chi. Dwi'n meddwl bod ni'n nodyn cyfeirio i'r pethau yma hyn. Na. Pam? Os gen i mynd, Dach chi'n berson di-gyfeirio mewn mwy ag un ystyr, fe? dwi'n mynd beth ar tŷ na i gyd. Dwi'n aros mewn un adnod ag o'n hir.
Dwi'n lle byddeg mae waith yn mynd y fi. Mae gen chi waith, felly? Oes da. Be'n union ydych waith chi? Cysylltiadau cyhoeddus. Pardon? Dydwch chi ni hyn? Be ddenoch chi yma at Seion yn hytrach na unrhyw gapel arall yn y dre yma? Wel, yn un peth, mae yna potensial ar ddeffro yma. Gyrraedd yn dal y ddinas. Meddyliwch, mae holl gyfleoedd yna i fynd allan i gynhadu at y tai ar strydoedd. Mae yna filoedd ar filoedd yn y bobl yn y dre yma. Bob un ohonodd potensial dyn ni'n rod yma. Gyfelydd pwynt chi hyn. Sa pob un o'r rheina, ond yn cyfrannu decade. Dim sôn yma chi cymryd banc i Lewis Williams. Sôn yma chi pobl. Meddyliwch am y holl adeiladau gwych sy'n y ddinas yma. Bob un yn gartref i ffydd chi. Perffaith. Ac yn denu pobl i mewn i pob math o weithgareddau. Weithgareddau nhw ar gyfer chi. Ac ar gyfer nhw. Ac ar y drwy lled y pen. Gyda'ch chi allan at y byd. A'r byd i mewn at y chi. Mae'n hawdd cyfarfod yn gyfforddus yn y dirgel i drafod sut mae cario mae fel gynt. Cadw popeth yn union fel ddech chi eisiau pethau i aros a gadael un o'r un i'r wynt. Mae'n heb yr un i sy'n tyseil fynd ymhellach na fan fawr ac fi'n allan am wedyn ar y stryd. At y baw ar ein ychydig mae'n heb bryd. At y baw ar ein ychydig mae'n heb bryd. Gorwch ddrysau i ddernu bob yr un sy'n beth yn calon i mewn i hafod chwilio swn y dre. Chwiliwch eto a'r ffordd yn mynd i'ch beigl lawr yn gwter a'n gyfran mynd i'ch diwedd ei le. Mae'n heb yr un sy'n tyseil fynd ymhellach na gan baw ac fi'n allan at ei gilydd ar y stryd. At y baw ar ein echydon mae'n heb bryd. At y baw ar ein echydon mae'n heb bryd. Genwch ar y bwrdd a chyfrwch, y daliariad sy'n wlis o'r daith, ac ni welwch, o sŵn y bras sy'n dom am ar y blwynau, yn hwnes o'n ei carin at y gwaith. Mae'n heb bryd sy'n tyseil fynd ymhellach na gan baw, ac fi'n allan at weithio ar y stryd. At y baw ar ein echydon, mae'n heb bryd. At y baw ar ein echydon, mae'n heb bryd. Mae'n heb bryd. Wel, gyfeillion, dwi'n meddwl ac mi fynd i bleidlais rwan. Ydych chi? Eilio! Ydych chi ddim eiddo? Ydych chi ddim o'r pwynt? Wel, fi'n rhaid i ta. Fel ma'n o'ch chi! Pawb sydd o blaen derbyn y gŵr ei fanca, sef y syniadau llawer fi, chwildroadol, i ni am Seion, yn fy marn i, godiau i lawr! Pwy sy'n ato fi hyn? Diolch chi. Asi, Berta! Ti'n mynd? Lle mae o? Lle mae pwynt? Pwy nawr pwy? Wel, lle mae o? Wel, ffwrdd yn hanol. Dwi'n gweld am ei tanw'n bitch bach wedion. Wel,
Dy fod y fewn yn y personol blwydi, braidd yna mechan ni. Dwi'n gael ddigon o ddengau i bar oes, cyn i chdi gael dy enw hyd yn oed. Ydych chi'n mynd? Ydych chi'n mynd brif oed? Paid ti am meidio helpu syniadau, meidio wybodaeth fyny yma adre. Ti'n na chdi! Rhaid stynion sgweddi dy bag di, a rhaid stynion sy'n ôl toiwch dy ben. Dyna dy waith i Magdalen. Ni'n cael dyn ni'n ffrid yn waith i hyn ymlaen ma. O! Dechrau trwy dŵr at fan hyn, oes? Oes fel oes ti? Nawr wneud i waith dŵr yn y bag? Nodw. Dim syniad o fod yn fel dŵr yn nefn o. Wedi cael dŵr eich di dy hyn ddefswt. Beth nes ti? Cynnig bris atach? Nodi. Dwi'n y busnes at hi ti fod yn neud. Nid dwi'n y busnes i. Nes i ddim dwi'n eich busnes chi. Beth ti fod yn neud wrth diwrnod y gweithio mas am Magdalen? Dwi wedi gweld yr un adnes os weithio. Sut ti'n meddwl dyn ni'n am byw at ysmeriau? Sel o plegu glin a gofyn am barad beinyddol nid i helpu? Diolch i nes i hiro. Casiau neud i. Rhaid sy'n plegu mwyn y glin i eraill damad yn hefyd ma. Waith dal hynny meddwl, dipyn pen nas gen ti. Cael job ma. O, ma'n wedi llwydd o denig i allan y stryd na, dyn nhw wedi. Job go iawn dwi'n meddwl. A beth sy'n gael o hon? Job smali bach? Mewn siop trin gwag. Dim o ddim ni. Ydw. Ydy ddim crib o wach i hyn i dechrau cychwyn. Ces ni. Rydw ti'n cychwyn? Wel, ai. Hogan bach ni wedi drwy dalen newydd felly, ydy? Ti'n mynd gwybod sut nes i rioed y ddysgu di. A tadau a'r famau yn edrych draw yn synion. Gadau yn y ffant yma i'n cod. Pryd ydych chi'n mynd ddysgu eich gweithio? Sut gwydda ti, mae be gwyddo? O, paid a gweud wedi bod yn pori yn hwnnw hefyd. Wedi bod yn cwbio gwydda gyda pobl gallu capel na hefyd. Dim eto. Fi o'n iawn gweld yn dod drwy chdi. Sut? Unwaith dan yn gwybod pwy wyt ti. Unwaith dan yn gefndir di i'r gwyneb. Gwyrdd yn awr fi. O, mae'n ddod yn wad siŵr. Mae fel Stein sy'n mynd i ddod i'r gwyneb bob gafal. Dwi'n mynd i'r cynnig am y byth yma. Ti'n rhoi gorau i'r cyfnita. Da i'n dyledu. Da i'n dim i bellach. Rwy'n lwc i chdi yn y job newydd. Gobeithio bydd o'n talu digon i chdi roi toiwch dy ben. Ond mam. Dos! Dos!
Maen nhw wedi gael off wrth fan dawns. Bo, Pan ti'n gwneud pethau waith ta? achos bod dwi wedi dod yr holl blydi bod am am gem, a mae'r cachwrs wedi cael drws yn fy ngwynaf fi. Dwi'n credu Will lan os ddim wedi helpu ni nadi. Sut wyt ti'n gwybod? Dwi'n ei rhywbeth, does? Bloody ddylgen. Bloody cool! Pam? Oi! No bebris di pethau fel yna, de? Dyn ni? Dwi'n ti'n troi'n sanlli? Tydw i ddim. Dwi eisiau ffeina bod bob man yn cael, ond achos fi lan dwrn o fan dawns. Dwi'n ofyn! Bloody hell, sy'n well yn capon o fa. Amlaen. Dwi'n iawn di hwn pan mae adra. Hef. Be? Mae'r rhain am rei ffwl. Yna yn y broffwyd. Ti dipyn o graf ti hefyd i gweld. Nacdw. Na chawr. Na ffwl. Na ffwl. Byw ti ta? Ffrind. Dydyn ni ddim eisiau rhywbeth fatha ti fel ffrind siwr fyw. Pam? Achos O'r calso ti di bod, ia? mae chi'n digon gwirion, tydi? A dim yn bwysig. Mae'n anodd pam. Os ti di dod yma i siarad efo fi am y busnes housing benefits ma, mae'n rhaid gled o. Fi a Sandra ddim yn byw efo fi yn bwyd. Dwi'n gwneud unrhyw gyngor na house of benefit. Be i'r ffordd ti eisiau ta? O, oes ti'n mynd mwy wyll yn mynd, mynd bendant. Ia, ti'n codi gwrchu'n rwy'n, dweud. Mae yna rhywbeth amdana chdi dwi'n meddwl licio. Callen ei di, Jason. Dyd bwyd yma heb ei sy'n byd i chdi. Rhaid i dwi'n gwybod. Mae'n neud i mi deimlo'n anifilyn. Pam? Dwi'n yn gwybod ac o. Dwi'n sbio ni'n fynd ar oed yr oed. Pam? Pam ddim edrych i edrych yn llygad fi? Ac dwi'n gwneud onest pam ti'n sai gymaint. Ond os ti di di wrth aid ti'n da ma. Iawn ta. Edrych arna. Pam ti'n sai. Tyri math o. Dwi'n gysau dim gwybod. Mae'n ei di ddim yn beth i da. Mae di dod yma i'r cafod fi. Ond i am apes na gatcha ni. Mae di eich yn capel seian wedi gadael cael i agor y drws y festri lled y pen. Trwy gydol y wythnos. Wel, os ydych chi'n mwyn i addasu, de? Ydych chi'n dyn nhw ac yn drysa. Sut ti'n gwybod? Ti'n fydd yna? O, da. Pan ydych chi'n mynd i rwan? Dyn nhw'n neud yn byd adeg. Mae'n siarad. Wel, unwaith prynu festri gem, dwi'n mynd i'n mwy na jyst siarad. Be di hwn? Ti'n gwneud yn atyn nhw'n siŵr, ia? Sgyn yn dewis arall. Pa'n y gweud oes gan yr fath o'ch chdi yn cash? Pam ddyn nhw'n i gael? O, ti'n gofod gweud pawb gofod yn cash? Dyn nhw. Rhan fwyaf, ta ddim. Os gen i'n dwi ddim yn enw ar yno. Dim nes, a beth ydych chi'n byw ta? Ffydd. Mae boi di lle ti dicsa ar ei trwy'r ddew. Wel, be amdani? Dwi'n rhaid yn y pawb. Sgan i'n amser i gybolio bod y blaen i dda. Iawn. Be ni wedi hyn cael ma ta? Digon peth yn ei oes. Fel be? Wel, nes ti afon ti Owen, oedd yn mynd draw i gweld hi. Dyna ni, de? Ond yn rhaid yn ysdi clywed i hynna. Wel, ia, pam nes i dweud bod yn mynd i gweld hi, o'n i'n meddwl bod blodau yn beth hi. Paid â cael yn ymwneud efo. Sgen ti uffel y da, neu da. Gyd yn sôn. Ti am y clywed? Dwi'n yn siŵr. Hefyd yn leid yn ffestiwn o felly, os ydych chi'n digon gwirion yn dilyn di. Ond hwnna fyny chi. I chi, fi, ac unrhyw newas di bod wedi gyfarfod ydi o. Cyn i beintio'r waliau fod y bain os eisiau. Dyn ni hynna ddim yn un bach, nac di. Ond ddim? So ni wedi cael caniatad i wneud wedyn, boson. Wel, ai. Mynd i ddechrau gwerthu cardio, Sally. Dwi'n bwriadu gwerthu dim i neb. Ei drafod i cael. Rhaid ti'n hyd o'n un yn fama yn y ddinas yma. Ti'n hefyd nes i fi? Trwy gan y gris byddai'n gweithredu, a dwi'n testyn y bob tro. Ond fi jyst o si yn yr agor i bob unrhyw un sy'n dod o dwad. O fe liw, gred, nai amddiffyniadau. Ia. O ddewch chi? Tos y dim ddinas. Dawch, dilynwch fi a chredwch yn y neges. Dawch, dilynwch fi, fel hyn y rhaid i bod. Mae'n mynd i am yn ohonoch chi,
bod i eintyd arbennig o fideo gyda'i ben. Ar ferchog hogia angerus. Fy mraen ti hen o gyfeillion wedi estyn y diolchiadau ac yna galw a gweinidog unwaith am agor i derbynnu'r gwasanaeth. Morfi yn hynna? Pardon? Da chi'n derbynnu'r gwasanaeth morfi yn hynna? Wr ifanc. Mae cyfarfod drosodd. Beth oedd le felly a hei ddyrwn i ben? Os yna efo ni'n barn eto? Barn? Ynglyn â be? Wel, cyfryd i gofio ieuenctid, nôl taflen. I cyfryd pobl ifanc seion, cael trafod yn barn. Ond, i ni weld hyn hyn, pobl yn rhy geirio, mae rhywun arall i roi yn tyd. Pa fath o drafodaeth ydy hynna? Ydy cyfle ar un amser i fynd i drafod, ond hynna ddim yn oed. Bod yn well gan eich helfa ifanc ni, gyfer rhan mwy ffurfiol mwy gyfarfiad capel. Ydy hwnna'n ateb eich cwestiwn chi? Does dim cyfryd drafodaeth allan? Os nad ydych drafodaeth yn dod yna beth yw... Ond, beth os oes drafodaeth? Yn efo gawn i un. Mae hi mewn syml a hynny. Felly, mae cyfryd drafod. Dwi'n yn blaser clywed beth gan ei gyfeillio chi dweud chi. Diolch chi. Pwy oedd aelod newydd, Mr Davies? Cofiwch, gen i bwyllgo gan yma'n hanner awr Mr Lloyd. O, mi fydd yr hydi arnos Mr Williams. Os oes gan y cwiw ifanc yma beth i'w dweud, byddai'n lle ni coed y plis gyda. Dwi'n bob un o'ch chi sy'n mor boring â hyn. Isa'r blwyn sef am awr gyfan. Mae'n hi i cyffio pan dwi'n bod sol yn drwy o. Ddim yn bethau mae'n fawr yn fan na lle a dweud pobl ddim yn cael siarad fel hyn hyn. Dwi ddim yn gweld pan ni fod yn mynd i wneud. Dwi'n pawb i fan y sgwys. Fel hyn maen nhw bob tro. Be ddech chi'n ddedd? Di bob un ohonyn nhw'n swnio'r un peth a gwneud nhw pan o'n i'n mynd y blaen. Wel, os nad ydych yn da i chi, pawb yn aros yn ei adra. Be ydych chi isio? Be ydych chi wir isio? Gyrru pobl yma? Wel, be arall fedrwn ni'n neud? Ydych chi'n cael teimlad am ger rheswm angen symud? Symud be ydych nhw? Symud fel pobl. Fe'i hanian neu deheadau nhw. O falle bod ein hanian a deheadau nhw'n hollol wrth i ni. Beth sy'n trio deud chi? Da ni e gysdol chi bod tar ydel. Wel, dim math o teisi. A beth ydy hyn yn nhw? Ha, angen am ddiffyn si. Ydyn ni ddim yn ymosod arnyn nhw o gwbl. Ond mi rydych chi'n am ei heison nhw. Gan tan. Felly, ydych chi'n aml fod i hanian neu deheadau nhw'n hollol wrth yn y ffyr gysnogol? Ti'n bobs ma'n rwan, dwyt? Be sgynnych chi ddeud rwan ta? Yr unig reswm di des i hynny, oedd nad ydyn nhw'n ymarferdu fel tai nhw mewn lle o addoliad. Be mae'n dweud o'i le? Yn amlwg yndi. Dio? Wel, os na welwch chi hynny wr ifanc, dwi'n pam ddech chi gisgo nhw ma'n ei deg gyntaf. Na, chwn llusgo ni ma. Ni oedd eisiau dwad. Ond oedd pwy oedd eisiau dod i grwsio'r festri, mi deitho. Nhw, ddim hi'n teimlolia. Trwy'r meinciau a'r byrdau. Na'r thoriau. Roedd trefn ar y dyfrau'r gegin. A rwan be nhw'n isio. Da ni wedi dŵad yma i ddysgu. I ofyn cwestiynau. I ddod eich nabod chi. Falle bod ni'n ffurf ni, bymryn nhw hynol i chi. Ond tydyn ni ddim gwaith na gwell da chi. Ydych chi'n dod yn drafod efo ni? Siarad efo ni. Gweithio ni. Chi'n dywedog iawn? Ydyn ni'n wirioneddol fel, eich bod chi wedi dod draw at ni heno, a mae'n drech i ni ar agor leg y pen i chi bob amser. Asi, beta!
newid mawr a droed a lleisiau newydd sydd y nawr yn canu. Fel hyn y fi eriod fod ddoi yn troi yn heddiw ac efori. Allai gynt bydau neu dri yn nawr fe weithiwr ni ddod a theulu fi a theulu'r ffydd.
Wel, gyfeillion, ga'i wneud pa mor sobor o falch ydy fod yna gynifer ohonoch wedi troi fyny i gefnogi ffair sborion Seion tuag at yr organ. Fel y gwydwch, mi fydd pob elw'r noson yn mynd tuag at gronfa'r organ. Os mae'n gwerthu y cystal mae'n ymddangos, dwi'n siŵr y byddwn yn cyrraedd y nod. Be da chi'n feddwl, Mr Williams? Mi fyddwn ni'n o agos ati, mae'n siŵr, Mr Lloyd. Gyda llaw geigion, mae blwydd yn y capel ar y bwrdd yn hyn. Pad ag am ddim i'r oed y Seion. Gael cyn o'ch i fel arall. A chofiwch bod y baned am 30 ceiniog yn y gegin, a bisgedi am 10 ceiniog yr un. Diolch i chi gwenda rwan ta. Mae'n ddigon o nwyddau ar ôl, ac os ydyn ni am clywed sŵn yr organ yn canu neu cristiau erbyn y Pasg, mae'n rhaid i chi gwagi'ch pocedi, tyrchu dyfnach i fewn i'r llysiau, ac adewch i ni clywed sŵn yr arian yn llifo i fewn i'r cofra. Mr Lloyd! Ie, Mr Williams? Gan fod arwain y stonding wedi gorffen gwerth eisoes. As yn bosib nhw dros dwy'r arian drosodd i Mr Lloyd, i hwylus o'r cyfri. Syniad arferchog rwan ta. Be am eich stondin chi, bobl ifanc? Da chi weld wedi eglurio'n weddol? Pob pilyn di mynd o. Oes modd i chi fod a'ch arian drosodd at Mr Lloyd rwan ta? Arian? Ia, arian. Ydych chi'n pethau bach wrth mwyn i bobl wrth dalu am nwyna? Ond tydyn ni wedi bod yn codi arian amdanyn nhw. Be ydych chi wedi bod yn godi amdanyn nhw ta? Wel, dim byd, di bod yn hollol onast. Dwi'n nhw am ddim, da ni. Mewn general sale! Ia. Ydych chi'n siarad deud wrth ein? Wedi yma'n sale, wedi bod yn llawerio am wythnosau i gasglu'r holl nwydd yma. Ydych chi wedi bod yn rhoi nhw am ddim i bobl! Do. Dwi'n dros y ben i hogys. Wel, ydy gan. Ydych chi'n gael? Gallech O, pam? Bydd yn wrth Lloyd. O'n i'n ambas â chi ar picture ar ola. A chi'n gweld mi mewn list o'n ar ola. Ta i chi'n cyfeirio, sir? Hyd ar y byswadu nhw i ddechrau no. Rewch o beth wir. Hyd, bydd o'n mynd pen. Ti di gwneud rhywbeth bol iawn hyn. Be? Da chi'n erbyn rhoi pethau ddim i bobl? Wrth gwrs mod i, ddim dyna oedd yn nod. Beth yw'ch nod chi, Santos Williams? Chwasgu'r genig o'r hyn o droi'r bobl sy'n mewn angen, er mwyn gallu cael uwch mewn treni. Pwy ledol bod neb yma mewn angen? Sbiwch o'r cwmpas chi. Sbiwch o'r cwmpas bob jymbl seol, fan hyn i bendra'r bryd i sylwch yn y rwy'n yn mewn angen. Rwan ta. Pwy mas eich cwrt? Fi. Chi, madam, pan ddech chi'n cwrt? Mae gen i dwy blentyn i bwyta a di lledu a mae hwnnw fi allan o waith. Cwrt ta, cym o'r cwrt. Pwy mas eich bwyd? Please fi. Chi, madam, pryd am chi bryd y fwyd dwytha? Res dyn, sir. Cwrt ta. Bwyd am wythnos. Pwy mas yn oer? Fi, sir. A fi. Cwrt ta, cymerwch chi gyd. Will you
Ti'n gweld, am Rhys, beth sy'n... Dwi'n bod yn seio o'r saith, i'r salon i'n cael. O, twt, twt. I Jerry yn licio Brys ar fatha. Dwi'n bod i orffen o'r lle. Gwyd o lan. Awgrymu bod ni'n gweithio blen, ti? Cyn pwys yn am jwc na Magdalen. Mae'r stwff mewn costio cyn o beth dim yn cofio. Mae pob dropi o hwnna o'r cyfo gweithio sy'n chdi. Ydi o. O, wel, drud. Holew. Iaws. Hyli, ti'n gwybio fel i gyhyraf pryderus yn anna deg. Bydd rhaid chdi weld y gariad yma rydw Magdalen pan fydd i gyhyraf bach o blino. Fysa chdi licio hynny? Rhywbeth olew ar ei ffesl, so. Baw i'w goffi bach blinderog o. Mae'n gweithio mor i gael y tydi Magdalen. Ydi, mae o. Clywed bod o'n i'r dipyn os mae'n aholia efo Mr a Mrs Lloyd, reit? Kwa, pwy rhwng y gweithio haleluia o fe nath o'n jyngl sale yn agwedd am. Dwi'n gwybod dim fi. Mr a Mrs Lloyd yn dweud dim ariaeth drwg iawn, dydw ni. Mae pobl dan i heidio rand yn efo. A ba hi. Beth? Mae i ti? Gwneud i rhywbeth gwneud? No, mae'n rhaid bod chi'n weld. Mae'n rhaid. O, Jenny am dy waith di. Nes i trio. Ail o cadach. Lle ti'n mynd, Betty? Gwranda Magdalen, ysio chdi. Beth iawn ddigwyddodd yn fyna? Dwi'n gallu gweld hynny, tydw. Sut ddigwyddodd o? Daglodd yn ei. Dyla chi bod yn dadlau. Eich gwaith chi di glanhau'r lle yma. Dwi'n mynd i'n neud. Efo'r bawn dryta skinny. Gwaith iesu. Damwain, gos ti'n ddrud i rywun. Mae dal yn un o'r iesu. Fedrwch chi ffoddio i dal i ni nôl siŵr. Da chi di colli gwerth ffortiwn yn fyma. Pwy ydych chi'n treo chi beth o'n Rhyw wan tydi. Pam? Diolch yn byd na chdi. Byddai'n rhoi rhywbeth fel ein smeriad i siŵr iawn. O, ti hefyd i allu rhywbeth sy'n eisoes i fynd i Magdalen. Mae hynny mor amhosib ag ydy'r hogyn ac rydach yn di. Tyda ni! Tim, yr hawl llai yn dweud. Mi'n ei rhywbeth i gael gwein yn yno.
mae'n siŵr. Hynny o cysmeriad sy'n ar rwan, da? Be diolch sy'n digwydd? Doedd pethau mae'n arfer bod fel un. Sut mae'n mynd yna sŵn? Banol? Neu fy nholi digon? O oes, mae'n digon holi. Ein gofran tan i'r ffantasiau dall o beth i seil. Seion? Beth ferch i hwnnw? Neu colaf ar hynna pen o'r stryd. O, ni manna gytalwyd hwnna. O'n i'n bod yn catch mewn bobl yno. Beth yna? Capal de! Beth yw hwnnw? Ti'n mynd gwybod beth i'n capal? Nacw. Go. Beth? Beth yna? Ti'n bod? O, Henrys! Di ti di bydd i'r seio na? Be ydych chi seio? Her. Ie? Y cwestiwn gyda ferch ifanc cyfarch chdi. Gen nhw ddiddordeb aruthrol yn seio. Aberfog. Wel, come on, dydach eto. Be, da'ch wneud ti'n dresta cedig y capel? Neu deud, beth i ddim yn wneud yno. Chwyddo. Chwyddo fod i'n falchder hunan dyddion nhw'n saff unwaith eto gwiriad gorlan. Chwyddo fo'r sicrwydd i fod nhw wedi dethol o gwleith y perchaduriaid i bywyd gwynfydedig. Chwyddo ei llyfrau bach dion yn swat dan ei cysyliad. Yn arwydd i'r byd a'r betws i fod nhw wedi ddechrau fel ar eich na chi a fi. Dwi'n ei chi bod chi mor wybodus yn y maes, roi. Ac nain a fi yn yr oes. Cyfarfod ddiolchgar o chwyddo stofiau. Llon lle o blant yn canu ac yn darllen fel zombies allan o'r Beibl am hir. Ar y canol off y dyn ma, a stwffio plat dan drwy nain a'i londari a gwynion. Mae'n i fod ar y cychwyn, mae'n mynd i roed o'n bresant i nain efo, am i fod i mor blawd. Hwna, mi arhosodd yno, nes i bawd droi ben a'i hedrych arni. Ac rwy'n o'n rhaid i'r gyfer y lleol. Dwi'n syfru plas am gyda'r neb sy'n yn gwybod. Be ydych chi'n neud o'n ta? Canu mawl i ddiwedd i byd mor berffaith. Sbyd y gwmpas i chi. Dwi'n gweithio berffaith i fan yma, chdi. Nath ddiwedd rioed gadael fi'n perffaith i neb. Be mae o'n addo ta? Cysur. O ia, Gobaith. Da ni angen beth yna hwnna, beth daeth na. Mae fe'n out. na chdiau mawr i chdi siarad. A mae'n rhoi lot mwyn y hynna daros di'n seio nes wedi dim digon gwirion i fynd. Pam da chi eisiau ni gwybod yn felly? Dangos diddordeb am chi. Dwi at y pawb sy'n holi. Tasa ni'n dod draw. Be sa gen ti gynnig? Doches i ddigartre. Cwmni i faes gynnig. Gwres i faes i'n fferin. Dwi'n blydi fferi. Dwi'n mynd oed. Dwi'n mynd unig. Dwi'n mynd efo ddeiant. Na ffocus. Beth gen ti gynnig i ni felly? Gobaith mawr y ganrif. Cariad. Glwswch chi hynna. Fe gawn ni gen efo nesaf tybed. Guarda che da
Jason. Na chi, Lloyd. Dwi'n ystod pen. Ddim yn brysur bydd ar. Be beth yw? Do, un llall ag arall. Ti'n bod yn ddiall iawn sy'n oed yma? Dwi wedi deitha chdi unwaith. Dwi wedi bod yn brysur. Ac anyway, yn y cer ych hyn ar rwan dydi. Business is booming fel maen nhw'n deud. Chi'n mo fanna ni na bellach. Garw, so amser, Jason. Gyn ti amser i bob dim, does? Grisio. Ond drwy mi, sy'n bod yn fydda? Yma ti'n mynd yn un o? Ond trwy mi cerdd ti'n ei. Wel, gyn i Gerddi. Dweud gwir, dwi'n ei meidio Gerddi. Fel ti'n dweud yma, Esti mae seri cefnach yn nofel. sy'n dwi'n ei gweld i Gerddi mynd ffordd acw yli, a byth dod yn ôl. Pam? Perffaith ti, ge. Roi ni. Dwi'n bell o'n berffaith. Paid â cwicio fi, Crisio, ti'n clywed, neu flat ar dy gefyn yn y dydd. Gadwch chi ddefo. Oi, sy'n bod ar chdi? O, fi'n rhoi bobl i'n ffrind oed. O, fi'n di brifo, dy grisio bach di. Be? Ydych chi haws? A dwi'n meddwl, ti'n iawn, nid fama yw sir, na'n lle, nac i Crisio. Dwi'n bethach chi. O, mi neu, paid â poeni dy ben bach am hyn, mi neu. Dos, ac yna hyn sy'n rhaid. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn anfodlon iawn o'r ffordd o'r gwynt sy'n fodyn.
Dwi'n meddwl y ddylia chi ei wahodd yma i drafod y mater. Syniad edrych o Mrs Hwy. Dwi'n dal i wno. O, sy'n ac yn meddwl? O, does ond un ffordd o ffeindio allan. Mae'n fod sydd yna, Mr Lloyd. Dwi'n meddwl, yn hollol onast efo fo. Cynnig dod. Dyn ni bydwch. Wel, clywys i chwch dal cyfarfod. A, os wedi dod i ddylanwadu ar y penderfyniad, ei, pan ofyn eich bod yn rhy gwyr, fe wedi wneud eisoes. O, a fe oedd y penderfyniad? Fe gefn i wybod mewn da fi, o'r pob aelod arall. Dwi'n meddwl fydda i fod â helpu chi. Nid penodol, hei! Mae cyfarfod gosol! Nos da! Fath. Be? Sut ydych chi fod o gymod? O, rhy hwyr rwan, sydd ei... Di hwnna'n mynd? Di hwnna'n stopio fi trafod? Faint dy waith? Be? Os dwi'n mynd i wneud beth ti eisiau fi wneud, yn gosbi chdi da. Faint? 300. Os ydych ti wan ti cael ei gefn o yma? Mae'n yn resymol iawn, Jason.
Gysi, Rwy'n wrth drws yn curo. fel gorwch y tec. Wel, bydd y hyn. Pa mai? Ond mae beth dwi'n normal. Sgynny pethau o lan. A gorwch y drws! Bydd ni. Dwi'n rhywun na, ma beth. Os yna rhywbeth arall ydych chi'n rhoi fi? O, paid y meiddio dweud cariad. Pa beth? Ond ddim yn ôl popeth sy'n digwydd i fi. Jason. Dim byd o gwbl. Pam wedi trio allan fel hyn ta? Mae fel hyn wedi bod yn bod yn cychwyn. Ti'n credu hynny? Lies the way
feddwl di am. Mae bob drws ar ôl i chwiliau pam. Pam? Nid fi fod iawn yn gofyn pam i chdi, Magdalen. Pam does ti yma? Pam dangos amhad a sfeiddoedd? Pam dilyn troseddwr? Pam droseddwr? Na ddigon dystiolaeth yn seion heno i garcharu dy awrdi am oes. Be? Trais, cyffuria, lladrata. A mae hwn yn reswm digon da os ydy swyddog i hefyd mechanig. Peidiwch yn chosbi hi. Holl yn ddaeth. Holl yn beth i ti. Dwi'n ddaeth efo mwyn i. Mwy o'r reswm beth os ydy swyddog i gallu trefnu. We
Thank you.